pen kar beng long a hoi long le alam ki ka chungwai hot thang ka chira ave pensi prat phun koilamati pen phang cherap ka chilenga tawar thikadar ka salam patang te dat Sorkar atum ke klem pi pedare jok rong arat thorpak pen dolong ka chesalam Kardom pini karbeng long life media news along penili sami chili hansepi non arjik tha bertang ton pen Karbeng long pen Nagaland a hoi aputhak kedamtang prenify inkoi rahini arni daldali reserve forest kaparlo disapura long nagatum hemnaka chikimasai klempono bangso phi prenify inkoi raket thamarni longle alam ki kedover adima longamat pupu administration atumangbong kachingbai padupon Assam Karbeng long pen Nagaland a hoyalong kaiketa Nagaland a soratum longle nakarland alam ki judone plengone asonsi dokoklo Jasamet Daldali Forest Reserve kaparlo Disapur adungalong Nagaland asoratum hemret nangkachikim kachimit medera apong lamki nangklangdo Pini Freedom Dakta Puthot Arni nangchikim thuwai phakajok Karbeng long asoraphan Jasamet Administration atumaphan kamatha pasung padoso jo anlo Lasopo thak kedamtang prenify inkoi raket thomarni Assam lapen Nagaland Administration atum angbong lamki kedoberadim Disapura long kachingwai amai padupon Bangso Amayalong Assam Administration ahimpen Border Additional SP Magistrate ACF lapen Penangan Police Asai Phuatum Anparta Halapu Nagaland Administration ahimpenta Penangan Asai Phuatum Chitongdon Kachingwa Yahut Aduya Hoyalama Puthak Penangan Chingki Jithanlo Sitame Pupu Atunta Nitumalong Lepu Kachakrong Thipajok Ahokpet Alam Kachingki Kachithana Longpen Patepon Thekthedatlo Sitame Karbeng long Administration ahinpenki non amat hem kapake masai khangdon thiplo Puthot kachingbai thujia bangki aporchi en thunang pusi kachingbai pajut koklo Dilapen bijar rongpi Karbeng long live Lakha inkora pho Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Presbyterian Mission Tower Krongthom kache tokpen Phangcherop BBDC kacheleng atowar kasemar kapatang te darajok Upper Diagram Sand and Stone Committee atum Tower kasemar pon Karbeng long ahwaralong kado kove block re isido Labangso ben kapap hidunai ahwarke nilipta elonglo Tower pendanglok PMAY ahemso barpi kedo ahem hoplor pendanglok ke ongdung sorkar pen kipitang asona mongki claim hoi pen kapatang kapapleng lim kavesi koirui anpinlo Lake kopia jok mapulote Karbeng long Autonomous Council kachareatum kachelangdun kavia joklo pule jongpondet sita hengnoni Lasonsi kedamtang arkoya chiklo surihini ra inkoi malompen Koilamati Mission Tower Krongthom kache tokpen Phangcherop BBDC atowar nangkaselam pangchengpono Kado kabe kilometer sirke pajak kasemar kapatang ponjephan Nukul Saha phansi thikadar pekpono Sita Tower kasemar kapatang tedetsi atowar pangjai hamsi bikoklo Tower kasemar ketangte derejok radatum kedam kebang penangan akisung dokoklo Rat akisung mathaponsi Upper Diagram Sand and Stone Committee atumpensi Tower kasemar asai dengpon Phan raratum kisugun e lapen pekjam bipar tiklem ki media phan nilitum Sand and Stone moholdar lapen committee atumsi bangso tawar no namat salam ponlo lase labangso akisung nilitum koilamatia hawara rat atum mate Upper Diagram aratum kachichak nang penangana ningkanlo Bangso towar thikadar amethang chewangsi Prabjin pen patang nang chipusi Koilamati Chekso pen Upper Diagram Sand and Stone Committee lapen Semi langso Chekso Longrum hanserong Nahor langso Bearong Upper Diagram Balijan lapen Ongdong arong aratum ningjepon Karbeng long kijatu National Petini to CM Sar Tuliram Ronghang Local MSC Sar Obitorong P Lapen nini to local MLA Dr. Sar Mumin Apan Sami Chuning Rilo Labangso Kolamati pen Bangchiro Badak Sand Graveling mate improvement Labangso 3 crore Work order kilong abang Contractor Binit Saha Alang Lekhan
prajin pen thamra alami tum claim rab atung lut pen kam tepat tang pen rara tum hana basai prajin pen te banji thansi miri nang sini ja Bangso towar kasimar patang tedet aputhak Karbenglong Autonomous Council Kachari pon CM Tuliram rong hangaphan pachini ponchi pusi rat pen pherangke athengno ningje pon Koila mati pen Samsung inti Karbenglong live Tangte normalom so dihina mophan bertang ton paneksna Humridam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri Bangso aku lara longpen keton ke banabar sai setami long inchi. Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adung. Dihina mopi puthar betar jupan theglona MLA election aprang jongsi dolong nang salam pidet polote parivartan a sarkar along se chirap dunpo jongsi nang salam pipedet polote akaprek along se chirap chitodu nang kokopusi lang chithing mate saphapani aradatum sarkar aphan kether padopon Lakha ingkoi rahini Sarupathar constituency angka lang chithing puarong angbong parai harai kacheleng mesenji aphanpura fishery asai kamatumpen ningkan ingkoi aprang dolong isi kimpilo Bonta pining pen ningkan ke paprang lang ke theke bang penajok la bangso adolong lang inglang pondetlo la sophie sarkar atum la pen fishery asai kamatum wang pen puthot la bangso kaheno dakadim kasemar thojia phan nang langlo sitame non puta sarkar mate fishery asai kamatum bangso adolong ronga so phan selam pipedetlo La sojoine anikan bang lang ke theke bang hodlote parai harai ke kabja phan penang an akisung dokoklo lapen anikan bang si rongara thorpak kan si cheka dolong cheselam nang koktitilo Halapu Lakha ingko rahini Sarupathar constituency local MEC Jagat Singh Intia phanta labangso adolong kaselam ponjia phan rongarat pen kachuning ridam abatai dopeklo Bonta alangli kopi aki sungtong ke dokoklo ni sita non pu arnianta rongarat adom ke raplong le detlo pusi rongarat adom pachini Kene sarkar hin pen sitame labangso abar saike labangso ke chehla ja phan ke milito phanta nang piasonte mesenji pusinil tumke chimathalo aninkan wang sita militum ke la chega dolong si ani ding klui pen komentu non ningkan inkoi ta suse labangso dolong hinupon elu langpon delu labangso dolong sita ningkan inkoi an sita menil tum mithangsi rong rup tumsi nil tumsi chikimpon bom cirang pon bom lu lasi pining pen abang ke nang litum sita me det ke cari pon atum sitame labang sodolong aphan pini milito aphan sitame nang lang ponra nang rabasonte pusinil tum ahin penchoni ripon lo Election apolote vote nang kerek jiaphan ason alam the nang chakte kangji bonta election dam detlote isonda chepapleng pleputa ronga radadum akoivansi local MEC Jagat Singh Inti lapen MLA Dr Numol Momin atum labangso adolong prabjen pen nang selam pinangpo kali pulote non kevanji MLA election ahorabangke akapre kaphansi mathaponang kokpo Jongsi MLA election aprang nang selam pidetlo pulote nilitum jakong horang do anpen nang chirap chito don jipusi pherangke kahomre damahot nang pachini don Langchi Thingpen Subhas Terang Karbenglong live Ingdeng ingkoi runner cap Havar Karbi Resonimso Rongaje Arnisi Aparman Katalon Dunje Phanpura Havar ke hat jutang amaya tumpen kachesek chedang asai dengpon bomlo
Havar ke hat jutang havar amai dum pater piponsi aning kanwang ason thak thak pening lethota havar karbi risonim so rongaje katalon do dia phanpura havar ke hat sangti mili alongsi jisik ponlo Pirdhe adang pialong corona war ki umplo bajok pening abangki Preni phai ingkor ratrok arnisi vet apharmansi talondon chapokusi havar ke hat cases arodum pet pherang ke aphan nang pachini dun arnisi vet ingdeng ingkor ranar ke havar karbi resonim so rongaje katalon nisen pen katalon kapachum pontia phan angton pen karbenglong autonomous council em khonsing rong pi pen karbenglong autonomous council deputy chairman rotation hiatumsi dorde khophe anta nang chirap chitok pidunchi puta havar ke hat cases aro omaipu rohim terang chunbang noren rongpi tirikam amai havar ke hat resonim so rongaje amaipu paniram temu chunbang rubul terana pen nang pachini dun thu Arpuna pe ateng pen dili tumahin pen tame sai ciklem pon bom lo sai pacun pon bom lo la pen la bangso sai klem along ilitum harahat pen karbeng long tomas council long em sar khonsing rong pi medically em alang listam tum han ya kiceng pen penian tame nang cerah mang ceturun bom lo la pen alang li ning nang pat heduna teng pen sini tum tame sai tame pacun pon bom lo ya sar khonsing rong pi stame nilitum han ning patheklong ben si alang li na riap dunno kaddo ka vyak kisung stame alang li na rap dun populo la pen non stame iku kemang mangai alang li nilitum hana pasungse lasi nilitum pene mangke havar ke hat arlo laso che patielong mangke samdin pen chumpon po mangke ning ke bono la pen bangsolong ni phaing kora trogani doan la havar ke hat arong sar pen chenglok ke thik ding tum stame don rap pen cenglok kado vistame bangso ni siwet ajutang arani along kado vistame na cetong lumpu pusi nili hawar ke ka bijutang asong ami mi pu hin pen kado vistame nili tuni di ponlo havar ke hat pen harsang nongpi karbyang long lai Tang tu pini karbyang long live media news ke lapon sakang tonik lo do me thak me arni ki me